ተማር ልጄ ወገን ዘመድ የለኝ ሀብት የለኝም ከእጄ ሰላም ተማሪዎች እንደምን አላችሁ? የካዋሸራ አካዳሚ ዘጋጅ የሚቀርብላችሁ የ12ኛ ክፍል ማትማቲክስ ሲኤልሲ ጥያቄዎች ሲሆኑ እንግዲህ የመቼ ጥያቄ ነው? ኢትዮጵያን ሰከንደሪ ስኩል ሊቪንግ ሰርቲፊኬት ኤግዛሚኔሽን ሐምሌ 2016 ኢሲ ወይም ጁላይ 2024 ጂሲ ጥያቄ ነው። ቡክሌት ኮዳችን ደግሞ 110 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ የ2016 ቡክሌት ኮድ 110 ማትማቲክስ ጥያቄዎችን እያየን እንሄዳለን ማለት ነው። እሺ ወደ ጥያቄ አንድ ስንሄድ ምናልባት እዚህ ጋር እስክሪፕት ጻፋሉ። ለምን ነው? ቁጥሩ ስለጠፋ ነው። ስክሪንሾት ስናደርግ የመጀመሪያው ጥያቄ አንድ ይላል let the function f of x equal to x plus 1 over x minus 1 and g of x equal to the square root of x plus 2 be two functions which one of the following is true about the combination values of f and g at x equal to 2 እንግዲህ እንደዚህ ኮምፖዚት ፋንክሽን የትኛው ነው ትክክለኛ ምርጫ? choice a f multiplied by g at 2 which is equal to 6 b f over g at 2 which is equal to over 3 c f plus g at 2 which is equal to 3 d f minus g at 2 which is equal to minus 1 that's given that function is x plus 1 over x minus 1 and g of x square root of x plus 2 ነው። choice a ላይ ምንድነው? product of composition ነው። f multiplied by g at x can be defined as f of x multiplied by g of x ነው። f multiplied by g at 2 which is equal to f at 2 multiplied by what? g at 2 as the function f እንግዲህ በx ቦታ ሰብስቲት ማድረግ ነው። 2 plus 1 over 2 minus 1 multiplied by g at 2 as the function g the square root of 2 plus 2. Now 2 plus 1 which is 3 over 2 minus 1 which is 1 multiplied by the square root of what? 4. 3 multiplied by the square root of 4 means which is what? 2 which is equal to 6. Choice B ላይ ስንሄድ quotient function ነው f over g at x which is equal to f of x over what? g of x. You can substitute as f of x plus 1 over x minus 1 over g of x means the square root of x plus 2. Now what is the quotient? f over g at x የነበረውን at 2. Now substitute 2 plus 1 over 2 minus 1 over square root of 2 plus 2 which is equal to 3 over 1 again over the square root of what? 4. So 3 ሲካፈል ለአንድ 3 ነው over square root of 4 means what? 2 which is 3 over 2. Choice C ላይ ስንሄድ addition ነው f plus g at x which is equal to defined as f of x plus g of x. At the function f of x plus 1 over x minus 1 plus g of x means the square root of x plus 2. Now what's the required? f plus g at 2. Now instead of x substitute 2 plus 1 over 2 minus 1 plus the square root of 2 plus 2. So which is equal to 2 plus 1 3 over 1 plus the square root of 4 ማለት ነው። 3 plus square root of 4 means 2 which is equal to 5. Choice D difference ነው f minus g at x which is equal to f of x minus g of x. As a function f of x plus 1 over x minus 1 minus square root of x plus 2. Now x ቦታ ማለት ተካ ነው at 2 ማለት f minus g at 2 which is equal to
2 plus 1 over 2 minus 1 minus the square root of 2 plus 2. So which is 3 over 1 minus, which is 4 means square root of 4, that is 2. 3 minus 2, which is equal to what? 1. እንግዲህ among the 4 choices which one is correct እንግዲህ ከጥያቄው ላይ ስንመለከት የመጀመሪያው choice ብቻ ነው ማለት ነው ትክክል የሆነው ሌሎቹ incorrect ናቸው therefore the answer should be what choice E ወደ ጥያቄ 2 ስናልፍ which one of the following defines an exponential function እንግዲህ 10ኛ ክፍል ቻፕተር 2 ነው ኤክስፖኔንሻል ፋንክሽን ዲፋይን የሚያደርግልን የትኛው ነው እሺ ተማሪዎች እንግዲህ ወደ ጥያቄ 2 ሶሉሽን ስናልፍ ሁለቱን ዴፊኒሽኖች ማስተዋወስ አለብን ምን ኤክስፖኔንሻል ፋንክሽን እና ሎጋሪዝሚክ ፋንክሽን የሚሉት ማለት ነው እንግዲህ ኤክስፖኔንሻል ፋንክሽን can be defined as a function f of x equal to b the power of x when b is a constant this x is what a variable when the base is greater than 0 and the base must be what? Different from 1. This is called an exponential function. Logarithmic functions. Logarithm function is a function defined as f of x equal to logarithm of x in base b when the base also greater than 0 and this x as the values of the variable or x is must be greater than 0 and also the base b differ from 1. Exponential definition ይሄ ከሆነና የሎጋሪዝም definition ይሄ ከሆነ ወደ ጥያቄው ስንመለስ እንግዲህ which one of the following defines an exponential function define የሚያደርገው የትኛው choice ነው the function f maps to real number to positive real number defined by the function f of x equal to b the power of x when b greater than 0 and b differ from 1 b f says that the function maps to real number to non-negative real number defined by f of x equal to x the power of b where b greater than 0 and b differ from 1. Choice C, the function f maps to from non-negative real number to real number defined by f of x equal to b the power of x where b greater than 0 and b differ from 1. Choice D, the function f says that non-negative real number maps to real number defined by the function f of x equal to x the power of b when b greater than 0 and b differ from 1 ስለዚህ ምርጫዎችን ስትመለከቱ እንግዲህ choice b አይሆንም ለምን x the power of b ነው የሚለው አይሆንም ምክንያቱም ቫሪያብሉ ነው ፓወር ላይ መሆን ያለበት ኤክስፖኔንሻል ፋንክሽን ከሆነ በተመሳሳይ choice d choice ሊሆን አይችልም ምክንያቱም x the power of b ነው የሚለው መሆን አለበት b the power of x b the power of x ስለዚህ መልሳችን ከa ወይም ከc ነው ስለዚህ በምንው አይደንቲፋይ የምናደርገው b the power of x b the power of x b greater than 0 b greater than 0 b differ from 1 b differ from 1 እንግዲህ ወደ ምን እንመለሳለን ወደ ዶሜን እና ሬንጅ እንግዲህ ኤክስፖኔንሻል ፋንክሽን ዶሜናችን ምንድነው እንደምታስታውሱት the domain of any exponential function is what the set of all real numbers and also the domain of logarithm function is what positive real number ስለዚህ ጋር ማፕ የሚያደርገው ከሪል ነበር ወደ non-negative real number ነው ወይም positive real number so indirectly the domain of exponential function ምንድነው ነው የሚለን real number ነው ከሪል ነበር ወደ positive real number ከሪል ነበር ወደ positive real number ይሄኛው choice ምናል ከpositive real number ወደ real number ይሄ ለማን ነው የሚሆነው ለሎጋሪዝሚክ ፋንክሽን ነው ስለዚህ choiceአችን ማን ነው ማለት ነው choice A is the correct definition for exponential function therefore the answer is choice A እሺ ወደ ጥያቄ 3 ስናልፍ let f be differentiable function at a number a for a is an element of the domain of the function in the expression f of a plus h minus f of a over h for h differ from 0 as h gets closer and closer to 0 from both directions the expression becomes closer to f derivative at a which is equal to the derivative of the function ነው የሚለን the derivative of the function ይሄ የደሪቫቲቭ ዴፊኒሽን ነው f of a plus h minus f of a over h for the denominator h is differ from 0 which is when h closer and closer to this becomes what f derivative at a
እንግዲህ ዲፋይን የሚያደርገው ምንድነው ነው? the gradient of the normal line not the normal line, the gradient of the vertical line not the vertical line, the gradient of the secant line not the secant line, the gradient of the tangent line to the graph of f at a point a and f of a. So this is the correct definition. So ጥያቄ 3 መልሳችን choice D ነው ማለት ነው። እሺ ተማሪዎች ወደ ጥያቄ 4 ስናልፍ question number 4 ምን ይላል? The following figure is the center of the circle and the line segments AB and AC are intersecting the circle at D and at E respectively. If the measure angle of ACD ስለዚህ ጋር አንድ ላይን አለች ማለት ነው። ቻንግል ስንት ናት? 30 ዲግሪ። እሺ ሌላ ሜጀር አንግል BEC ስለዚህ ጋር ወደዚህ ድሮ የምናደርጋት አንድ ላይን አለች ማለት ነው። ማናመ ኮኔክት የምታደርግ ላይን ሴግመንት BE። ስለዚህ እቺ አንግል ሜጀር BEC ስንት ዲግሪ? 50 ዲግሪ። እሺ እንግዲህ ሁለቱ አንግሎች ምንድናቸው? ሜጀር አንግል DCE ኢንስክራይብ አንግል ነው። the inscribed angle is half of the arc subtending it ከታቀፈበት አርክ ምንድነው? ግማሽ ነው። ስለዚህ እቺ አንግል 30 ከሆነች እኛዋ አርክ DE ስንት ነው ማለት ነው? ሜጀር አንግል አርክ DE which is equal to what? ከኢንስክራይብ አንግሉ ጥፍ ነው 60 ዲግሪ ማለት ነው። አጌን ሜጀር አንግል BEC 50 ዲግሪ ከሆነ የታቀፈበት አርክ በማን ነው? በአርክ BC ነው ማለት ነው። አርክ BC። ስለዚህ አርክ BC ከኢንስክራይብ አንግሉ ምንድነው? እጥፍ ነው። ስለዚህ ይሆናል ይሄ 50 ከሆነ this arc should be what? 100 degree. Then what's the question? Then which one of the following is equal to measure angle BAC? እቺ ውጭ ላይ ሁለቱ ሴካንት ላይኖች ኢንተርሴክት ያርጉባት እቺ አንግል ስንት ናት ነው የሚለው ጥያቄው። Now let us see the theorem. The angle formed by two secants intersecting outside the circle is given by ሁለት ሴካንት ላይኖች ያ ማለት ሰርክሉን ሁለት ቦታ ታች የሚያደርጉ ሁለት ሴካንት ላይኖች ከሰርክሉ ውጭ ኢንተርሴክት ካደረጉ the measure angle of the outside angle measure angle BAC is equal to half of arc BC minus arc DE. ስለዚህ ፊገሩን ስንመለከት እንግዲህ የጠየቅን ማለት እቺን አንግል ነው። ሜጀር አንግል BAC ነው። which formed by the two secant lines. What are the secant lines? AB and AC. ስለዚህ which is given by the measure angle of arc BC, the larger arc minus the smaller arc divided by what? 2. ስለዚህ larger arcችን እዚህ ጋር ማንገተናል 100 ነው። the smaller arc is what? 60 degree. ያ ማለት arc BC 100 ዲግሪ ነው። arc DE 60 ዲግሪ. So half of measure angle BC 100 degree minus arc DE 60 degree. So which is equal to half of 100 minus 60 which is 40 degree. 40 ሲካፈል ለሁለት 20 degree. So what is the choice? ስለዚህ A ሚላል 70 ዲግሪ 80 ዲግሪ 20 ዲግሪ 30 ዲግሪ። therefore choiceአችን choice C ነው ማለት answer C. ተማሪዎች ወደ ጥያቄ 5 ስናልፍ let P and Q be prepositions. Which one of the following prepositions is a tautology? A old curriculum ነው በአዲሱ ካሪኩለም ላይ አልተካተተም። ስለዚህ ጥያቄ እንዘለዋለን ማለት ነው። ምክንያቱም እንግዲህ እናንተ ኤግዛም ላይ አይመጣም። አምስተኛው ኦልድ ካሪኩለም ነው። ወደ ጥያቄ 6 ስናልፍ እሺ ተማሪዎች ወደ ጥያቄ 6 ስናልፍ if 180 individuals can complete a job in 50 days by working 10 hours a day, how many individuals are needed to complete the job in 10 days if they work 12 hours a day? A 200, B 144, C 225, D 220.
እንግዲህ ዳይሬክት እና ኢንዳይሬክት ነው። እነዚህን ካስታወሳችሁ እንግዲህ 180 ሰራተኞች አሉ። 180 ሰራተኞቹ ለ15 ቀን ያህል በ10 ሰዓት እየሰሩ አንድን ስራ ጨረሱ። ምን ያህል ሰራተኞች ያስፈልጋሉ? 10 ቀን ቢሰሩ በእያንዳንዱ ሰዓት በእያንዳንዱ ቀን 12 ሰዓት ቢሰሩ ነው የሚለው ጥያቄ። ስለዚህ ምንድነው እንግዲህ the number of workers and the number of days or hours it is indirectly relation ነው ያላቸው። so the number of individual let y is equal to 180 individuals. the number of days x is equal to ስንት ቀን የፈጀባቸው? 15 ቀን ነው። 15 ቀን በእያንዳንዱ ቀን ስንት ይሰራሉ? በእያንዳንዱ ቀን 10 ሀወር ይሰራሉ። ስለዚህ 10 ሲባዛ በ15 150 ሀወርስ። ስለዚህ 180 ሰራተኞቹ በ150 ሀወር የሰሩትን how many individuals are needed? ምን ያህል ኢንዲቪጁዋሎች ወይም ሰራተኞች ያስፈልጋሉ? complete the job in 10 days if they work 12 hours a day. በቀን 12 ሰዓት ቢሰሩ ነው የሚለው። so the number of individuals y ነው ያልነው። so y is equal to how much? the number of hours ለስንት ቀን ነው የሰሩ? ለ10 ቀን ነው። 10 ቀን ሲባዛ በቀን ስንት ሰዓት ይሰራሉ? 12 ሀወር። ስለዚህ 12 ሲባዛ በ10 120 hours. now y is equal to how much? እንግዲህ x እና y ምንድናቸው? ኢንዳይሬክትሊ ሪሌሽንሺፕ ነው ያላቸው። so indirectly relationship ካላቸው y is equal to m over x, for m is a multiplier. now what is the value of y from እዚህ ጋር 180 x equal to 150 አለን። ስለዚህ በy ቦታ 180 እኩል ይሆናል m ለማግኘት m over x ማለት 150። ስለዚህ ክሪስ ክሮስ እናባዛው m is equal to 180 ሲባዛ በስንት? በ150 ሀወር ስንት እናገኛለን? 27000። ስለዚህ ኤምን ካገኘን በተመሳሳይ እዚህ ጋር x equal to 120 ሀወር ሲሆን y is equal to how much ነው? y which is equal to m over x ነው። what's y that the required ኤምን አገኘን 27000 ሲካፈል x ስንት ነው? እዚህ ጋር 120። እንግዲህ 27 ሲካፈል ለ120 225 ኢንዲቪጁዋልስ ያስፈልጉናል ማለት ነው። therefore what is the choice? 200 144 225 220። ስለዚህ ቾይዛችን ሲ ነው ማለት ነው። ተማሪዎች ወደ ጥያቄ 7 ስናልፍ if the measure of each interior angle of a regular polygon is 135 degree, then which one of the following is the number of lines of symmetry of the polygon? እንግዲህ አንድ ሬጉላር ፖሊጎን ኢንቴሪየር አንግሉ 135 ዲግሪ ቢሆን the number of line of symmetry ስንት ይሆናል ነው የሚለው። have you remember the relation between the number of line of symmetry and the regular polygon? ተማሪዎች እንግዲህ ካስታውሳችሁ ማንኛውም ሬጉላር ፖሊጎን ከሆነ if the polygon is regular it has n line of symmetry ማለት በነበር ኦፍ ሳይዱ እኩል ምን አለው? ላይን ኦፍ ሲሜትሪ አለው። ስለዚህ ነበር ኦፍ ሳይዱን አገኘ ማለት ነበር ኦፍ ላይን ኦፍ ሲሜትሪውን አገኘ። ስለዚህ ኢንዳይሬክት ጥያቄ ነው። ስለዚህ ነበር ኦፍ ሳይዱን ለማግኘት ምን ማወቅ አለብን? each interior angle of a regular polygon is given by ፎርሙላችን ካስታወሳችሁ ምንድነው የሚለው? n-2 ሲባዛ በምን? በ180 ዲግሪ is the sum of the interior angles ነው። each እያንዳንዱ ከሆነ ለማን ሲካፈል ለሳይዱ ብዛት ኦቨር n ማለት ነው። ስለዚህ ስንት ነው የሰጠን? ይሄ which is equal to what? 135 degree is given. What's the required? n. so distribute n ሲባዛ 180 ዲግሪ 180 ዲግሪ n ሲቀነስ 180 ሲባዛ በ2 360 ዲግሪ እኩል ይሆናል 135 እዚጋ ዲኖሚኔተር ምን አለን? ኦቨር n ዘናት መልቲፕላይ ክሪስ ክሮስ 180 ዲግሪ n
minus 360 degree which is equal to 135 degree ሲባዛ በn now collect like terms 180 degree n minus 135 degree n which is equal to የኛ ወደዛ ሲንዝናል 360 degree 180 ሲቀነስ 135 45 degree n which is equal to 360 degree so n ለማግኘት divide both sides by what 360 degree divide by 45 degree degree በዲግሪ ጠፋለን 360 ሲካፈል 45 which is equal to what 8 ስለዚህ ሬጉላር ፖሊጎኑ ስንት አለው 8 ነበር ኦፍ ሳይድ አለው ስለዚህ ፖሊጎናችን ሬጉላር ፖሊጎን ከሆነ በሳይዱ ልክ ምን አለው line of symmetry አለው ስለዚህ the question says that interior angle 135 ዲግሪ አለው ሬጉላር ፖሊጎን ስንት line of symmetry አለው ያ ማለት በሳይዱ ልክ ወይም ስንት ሳይድ አገኘን 8 ስለዚህ መልሳችን choice D ነው ማለት therefore choice D is the correct answer እሺ ተማሪዎች የዛሬውን ጥያቄያችን እንግዲህ ከጥያቄ 7 አይተናል እንግዲህ ከጥያቄ 8 በሚቀጥለው ሌሰን እንቀጥላለን ማለት ነው ተማሪዎች ይሄን ዩቲዩብ ቻናላችንን ላይክ ኮሜንት ሼር እንዲሁም ሰብስክራይብ ማድረጋችሁ እንዳዘነጉ በሚቀጥለው ሌሰን እስከምንገናኝ ቻው ቻው ለፀሐይ ነው ላልተማረ ሰው ግን ቀኑ ጨለማ